s lehna ara t-nmager. S lferḥ ad necnu ɣef leɛwayed n tjaddit, lehna ad d-terzu ɣef yimezdaɣ n ddunit. Lhemm ad yekfu fell-aɣ ad d-tas talwit, imeṭṭi ad yekfu fell-aɣ ad d-tas talwit. Ad nefreḥ wa nezhu i tecbeḥ teqbaylit, ad nefreḥ wa nezhu i tecbeḥ tnaṣlit. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer. Tawwurt useggas, lehna ara t-nmager. Tawwurt useggas, lehna ara t-nmager. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer. Aseggas ameggaz, tameɣra n Yennayer. Tawwurt useggas, lehna ara t-nmager. Tawwurt useggas, lehna ara t-nmager. S lferḥ ad necnu ɣef leɛwayed n tjaddit, lehna ad d-terzu ɣef yimezdaɣ n ddunit. S lferḥ ad necnu ɣef leɛwayed n tjaddit, lehna ad d-terzu ɣef yimezdaɣ n ddunit. Imeṭṭi ad yekfu fell-aɣ ad d-tas talwit. Ad ig Ṛebbi Yennayer n lehna. Ad ig Ṛebbi lerbaḥ fell-as lɣerb ccer. Ad iɛin Ṛebbi wi ixeddmen. Ncallah ad nerbeḥ akk ɣef Yennayer-agi. Ad d-ifk Ṛebbi akk ccfa i yimuḍan. Ad ig Ṛebbi ncallah d Yennayer n lehna. Ad ig Ṛebbi aseggas ncallah akkagi, neɣ ad yili akteṛ ncallah ɣef Leqbayel merra. Akk i taddart kamel ncallah ad ig Ṛebbi d Yennayer ad d-yawin ayen yelhan. Yennayer n lehna, ad ig Ṛebbi ncallah aseggas akk lehna. Ad ig Ṛebbi d Yennayer amerbuḥ ncallah. D Yennayer amerbuḥ i taddart kamel. Ncallah d Yennayer ad d-yawin lehna, ṣṣeḥḥa, tdukli. Iɣriben, nesselm fell-asen, ad ig Ṛebbi d Yennayer amerbuḥ, ad ig Ṛebbi ncallah d taddart akk ay dduklen. Ad ig Ṛebbi d Yennayer amerbuḥ, Imaziɣen anda ma llan. Ɣas axxam n baba u yemma, a win mi zzin leṣwar. Asmi llan lwaldin yakk ulac ǧǧih inewwar. Tura lwaldin mmuten, mɣad gernus di leṣwar. Taddart-iw ɛzizen, a tin mi d-zzint tmura. Iṭij fell-am i icerreq, yerrif armi d ttnaṣfa. Mennaɣ ad yiɣzif leɛmer, am nernu deg lqima. Sagi d amenzu n Yennayer, lɣaci yefreḥ merra. Lɣaci ttemzazalen, kul yiwen acu i d-ihegga. Ass-agi ad t-naru deg umezruy, ǧǧan-t-id imezwura. S yisem-iw, s yisem n tiddukla-inu tadelsant n At Yiɣil, s yisem n useqqamu n yiɛeggalen n taddart n At Yiɣil, s yisem n taddart merra, neqqar-awen anṣuf yis-wen, ɛeslama-nwen. Ad nesfugel ass-agi, ass amenzu n Yennayer. Yennayer i yellan d ansay aqdim, aqdim, aqbur, aqbur, i d-yelḥan d leqrun, d azamul meqqren. Yebda lewhi n 950 iseggasen send talalit n Sidna Ɛisa. Ihi taddart n At Yiɣil, am yal tikkelt, tettili di ttiɛad, tesfugul Yennayer-agi yesɛan azal d ameqqran. S uheggi-ines, leqdic-ines yellan d amesbaɣur. Ken-d-iniɣ akk tanemmirt akk ami d-tusam. Yennayer amerbuḥ, Yennayer ameggaz. Tumert. Tumert, tabɣest, tazmert tzemmurt. Ihi, ad rreɣ awal-iw i uqerruy n useqqamu n iɛeggalen n taddart n At Yiɣil, wagi d Mass Muḥend Abǧamal. Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen, ad ig Ṛebbi d Yennayer amerbuḥ, ad d-yawi lehna n lxir, ncallah. Nesḥassef mliḥ s widak i ɣ-yeǧǧan s lmut, fell-asen yerḥem Ṛebbi. Am win yewwi lkuvid, am win yewwi tmes. Asḥassef nniḍen, d asḥassef Sufyan Muḥdeb, i yellan akka di lḥebs. Netta i d-ikumaṣin leqdic-agi, tezdeg temnaḍt. Alors, ad s-nerr tajmilt, xas akka di lḥebs i yella, nekkni ur t-nettu ara. Ncallah, ur yettɛeṭṭil ara ad d-iffeɣ, ad yili yid-neɣ. Ad nernu iɣriben-nneɣ, xas akka di lɣerba, ad sen-nessiweḍ sslam, Ad s-nini mazal lxir ar zdat. Axir fell-awen, axir fell-akent, azul fell-awen, azul fell-akent. Aseggas ameggaz, aseggas ara d-yawin lxir d lehna i yal yiwen deg-neɣ, i yal yiwen umaziɣ anda yella, i yal azdayri anda yella. Widak yemmuten ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Llan sin exactement. Yella Sufyan atan ṭṭfen-t, et c'est une injustice i iɛeddan fell-as, d lbaṭel i iɛeddan fell-as. Axemmem-nneɣ akk fell-as ass-agi, ɣur-s ara iruḥ. Ad s-nini tenez bon. Tella tayeḍ d Fariza, Fariza Ɛisat. D tamuḍint. Donc, il est là, donc j'espère que ur tettɛeṭṭil ara ad teffeɣ à l'étranger, j'espère bien. Et là, d i yellan ahat gar teḥdayin timezwura i ixedmen l'association. Donc, axemmem-nneɣ diɣen, les pensées-nneɣ ar ɣur-s diɣen. Donc, Yennayer amerbuḥ akken ma nella dagini, pour tout le monde, c'est comme ça. Axir d-rebḥen fell-awen, s lferḥ d ameqqran i d-nemyager dagi bac ad nesfugel Yennayer. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas i yal yiwen i d-yefkan afus n lemɛawna, ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran. S win i d-yefkan, ama s tezmert-is, ama s yidrimen-is, ama s wawal-is, ad wen-d-iniɣ ɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas aṭas. Donc, Yennayer amerbuḥ i taddart-nneɣ n Yiɣil. Ṣaḥḥit, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekk udem-iw icuba aggur, ittmuddu. tafat di ṭṭlam. D lehna i d-wwiɣ d amur, yes-i amdan yessaram. Xas ma nekkini d aqrur, temɣer deg wallaɣ i tga axxam. Xas ma nekkini d aqrur, temɣer deg wallaɣ i tga axxam. Tanemmirt. Ad ig Rebbi d aseggas amerbuḥ i taddart n Yiɣil, surtout, surtout i yineḥbas akk yellan di lḥebs, iberraniyen, taddart n Yiɣil yellan berra, iberraniyen akken ma llan, amenɛac ad d-uɣalen ar tmurt-nsen, ar imawlan-nsen, d ayen ttmenniɣ. Nekkni ad d-nini aseggas ameggaz, ad ig Rebbi d aseggas n lehna d lxir, ad d-yawin ṣṣeḥḥa, ad d-yawin sseɛd, ad d-yawin lfayda, ama nekkni am i tmurt akk n Lezzayer, ncallah. Aseggas amerbuḥ, ad ɣ-id-yawin lxir lehna, aql-aɣ nesteṛḥa akk igerdan, ncallah, ad neqqel leɛma, ncallah, ineḥbas-nni akk Dda Rabeḥ déjà, ncallah, ineḥbas-nneɣ ad d-ffɣen, ad d-uɣalen akk ar ɣur-neɣ, ncallah. D ass amerbuḥ, ad ig Rebbi ncallah d lferḥ ikemmalen, d lferḥ ara idumen. Ad d-nini aseggas ameggaz i At Yiɣil anda ma llan, aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aseggas amerbuḥ, ncallah, d aseggas n lxir, lbaraka d lehna, ncallah. Ad ig Rebbi d lehna, aseggas lɛali, aseggas lɛali, lehna. Lehna, ncallah. Ass-agi aql-aɣ di taddart n Yiɣil Tzibwa. Ad sen-nini merra i widak i d-iheggan tagnit-agi, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ama d iɛeggalen n taddart, ama d associations i iqeddcen daxel taddart. Ad sen-nini ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. On est doublement ému ass-agi parce que mačči kan parce que nettwaɛreḍ ar taddart n Yiɣil Tzibwa, aussi parce que d ass i yeɣlayen merra fell-aneɣ, fell-aneɣ en tant que Imaziɣen d Leqbayel, d Imaziɣen s umata anda ma llan. Ad sen-nini lɛid tamerbuḥt. Donc, aseggas ameggaz merra i Leqbayel, i Imaziɣen anda ma llan. leɛwayed-nneɣ, imi ara nekcem ar bni, imi ara teddu teslit, ad nezwir deg uxxam, ad teqqen lḥenni. Imi ara tekker ad teddu d tislit, ad s-nexdem timeḥremt n lǧameɛ Lpari, ad s-nernu aḥayek, ad s-nernu akerzi, ad s-nexdem lfeṭṭa i tesfift. Imi ara teffeɣ, ad s-isew baba-s aman. Mi ara tsew aman, ad yexdem baba-s afus-is akka, ad teffeɣ ddaw leɛnaya-s, ad truḥ s axxam-is i lehna. Tislit, imi ara teddu, nekkni zik-nni ulac wara tt-iẓren. Ad teqqim kan akka. Yiwen ur tt-iẓerr ara, ḥaca ma tewweḍ s axxam-is ad tekkes acerber. Wagi d aḥayek. Tagi d timeḥremt n lǧameɛ Lpari n leɛwama. Tagi d lfeṭṭa tafzimt, ad s-nernu sin ibrac, ad t-nexdem i tesfift. Tagi d lfuḍa, nxeddem-itt d akerzi. Nernu-yas tafzimt n leɛwama tamecṭuḥt, nettaṭṭaf yas aḥayek. Ad s-nexdem ɛras akken, ncallah, tislit ad tgerrez, ad tqeɛɛed. Tidak ur helkent, ur yel. Tidak ur, tiqcict ur nezwiǧ ara, ur tettɣimi ara deg uxxam imi ara nawi ɛarus. Ḥaca lxalat timeqqranin ara s-yezzin ɛarus i teslit. Tislit ad tawi asenduq n sseḥwennaḥ, nekk llan yigad i s-yeqqaren afniq. Ad s-nernu tlata tepyasin, ad s-nernu tasumta taɣezfant, lɛahd-nneɣ nekkni, ad ternu apayas lḥelfa. D win i tettawi leɛwama teslit. Mačči n l'éponge, mačči n taduṭ, lḥelfa ara tawi. Ad tt-nernu, ad tt-neḍfer s lɛada. Ad s-nernu tiqendyar sufella. Nekkni akka i d lɛahd-nneɣ. Leɛwayed n lejdud-nneɣ n zik, ma ad d-truḥ tqufet ad tawi tislit, ur d-itteddu ara yesli, d taqufet-nni kan ad d-iruḥen. Après, ay ma teffeɣ deg uxxam baba-s, tislit, ad tt-yeṭṭef afus ɛemmi-s neɣ gma-s, ay ma d axxam n wergaz-is. lqeddam. Ḥadret iman-nwen, ah! Ḥadret iman-nwen! Tizeggaɣin At Nṣer, axxam At Nṣer. Ɣer dagi i ttawin imeḍharen, ad ɛeddin imir syagi, ad qqlen ar da. Ad nɛeddi, ad iɛeddi ɣef uxxam-agi ufella, axxam-agi neɣ tlata ixxamen, ad iɛeddi diɣ deg-sen. Aḍmin d awal kan. Ad s-xedmeḍ tiqit n zzit, aɛqal mliḥ ad s-ten i umeḍhar-nni, akka tqemmuct-is. Mi ara yeffeɣ axxam-agi, ad yerr ar Sidi Buyeḥya. Sidi Buyeḥya, i lehna ad yeffeɣ dinna, ad yerr ar Sidi Ɛli Ccerqi. Sidi Ɛli Ccerqi ad iruḥ ar Lḥarat Muḥend. Winna qqaren-as Uẓru n Ṭerɣad. Nettsellim akk fell-asen akk, ad icceɛm akka, ad tameɣra lehna, ad ig Rebbi tewwi-yaɣ-d lehna, tewwi-yaɣ-d ṣṣeḥḥa n tmeɣra-agi. Ncallah mačči d tamezwarut, mačči d taneggarut. Tamerbuḥt akk, ncallah, i taddart, i taddart merra. S lehna, s lehna. Axir rrbeḥ. A xalti taɛzizt-iw. Axir rrbeḥ. Ḥader kan, ḥader. Ama tiwwura, ḥader, ḥader, tiwwura. Ddut kan, ddut kan yid-i. Kcem ar zdat, kcem ar zdat. Lɛeslama-nwen, ad ig Rebbi d tameɣra n lehna, d Yennayer n lehna. Cak aseggas ad d-ittaf lxir, wa ɛla xir nekkni d lmumnin. Amkan-agi d aɛessas n tmencart. Leqbayel ttawin-d ɣer-s imeḍharen, imrabḍen ur ttawin ara. Nufa-t-id d tajaddit, nufa-t-id lejdud-nneɣ imezwura, imezwura, imezwura. Ad iɛeddi axxam At Ḥend, ad yuɣal ar lḥara ufella. Après ad ḍekrent lxalat, ad ɣennint. Ad ɣennint ɣef umeḍhar. Ncallah d tameɣra n lehna, ncallah d tameɣra ara ɣ-d-yawin lehwa, ara d-yerren iɣriben bxir wa ɛla xir, ara yesɣezfen di lɛumur-nneɣ merra, leǧnas merra. leɛqel, s leɛqel. Ma deffir ad tuɣal lɣaci, mačči. Bien sûr.